Sono amici belli, se potete dare uno auspicio bello, tanta fortuna e lavori, tanto bene, tanto amore, fa l'amore bene tutti a posto E adesso ti cantiamo la canzone di avoli, e canta canzone, canti canzone Ma ne fa la stupida stessa erria, bocchi la mano a farla dire di no Le parole non sono proprio precise, diciamo Magna tutte le piastrele, fricci, carella ce l'hai, è un fa magnato non è se non so qua Ma no, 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 perché no, no, no Fa le sbordacchi quasi prima il gesù, magna le meglio trigli e te fa cracrà Le meglio trigli, ma no Smozze quel ventricino, stuzziccherino ce l'hai In grosso modo, sì Romania fa le stupida tonight Romania fa la stupida E fa la cuda, attenzione alla cuda Stessa erria Grazie, vada via